Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Makasih nakku, sehat ki. Ketonga dita tau ditungka tonga bawa, ditungka, ditungka. Mau manas dituni lo. Lo meni tu bolam don ro. Anna tu mutokko, kena nanre ka tu. Mura pa tu itu pane nanti. Mau gapa-gapa tengah pada ka aga dita. Jo madoro, kede madoro de to pasa ko. Lo aga kompor aja memang pake cuali. Cuali pake. Kalau de da doro loki maga, na loki teme koro gadis teme lo tenangi di penne. Apa ko matu ko monro ki manumpang? Manumpang gerana makkemaja tokka. Makkemaja ko tu beli ko makkemaja. Bulan mopa dia Aji Sampurna mo beli ko aja. Iyo Aji Sompa, sedangkan iko inre cipo-cipo mesti lalo inre namanya tum de to mo aja. Sebenarnya mo inre cipo-cipo ko narta tutur sa di umur apa siaga pele tak jaja tutur sa di inre ko mu bahas. Iyo Pak, iyo rodo dia modal akang. Sedangkan iko inre nganummu ya 250 inre cipo-cipo ko inre kontrakan 750 de mu ajai. Ye iga mulai majai ro bela tedde. Jadi gaga wae na ya malli wae ka. Lemak. Harus saliwa dia perempuan master ko di saliwa na gesok manu ko lalu. Atu namu tu master kita apa lebe-lebe bako ko tu. De tu bisa makan manu mo mejemmo mo apa tau mulai jak masuk ko di kamar e. De me megaga lo galo mi ko narte dari si bola. Makiri-kiri mettoka ba mutaro mengatas turuk mo pak papa yang ku de mulai cek iko narti. Cacau tengah kak sedina. Puang, baru iya kutu masseri kasi'na, tutur bawang HP ro nappongang. Cau ka mer ku sibolok mappa ku tu teni we seba de to moto, mamu ca moto wasangi ku seba apa mo pongang matinro ka tu. Mamu ca moto, malasa mopa e depo sehat kasi'na. Dia ujungkri na leku di pallaungnge. Mappammula makkokko Aji Sompa, ja memang messu-essui ko di saliweng. Onro ko tu di laleng. Pakko messu memang ko kenye, medde kaya ada ulle monro kenye, lebih baik sapa ka kontrakang. Aga ke tu, masuli toni diwaja, nappa de toni tamelo, manna sungaki di toni talo mappalupu tuttu, ele, ele, iko mo aja tonga ke paba malasa. De tonga haga gata appo pungenna dipiara, macua bawa, macua kaluku, de mattoi di tuttu mappalupu. Iko iko narti, iko sa piara kana de memo mu piara ka. Iko monro di boraku, mana ke masa kamu piara? Ya memang monro. De memang ka syukur-syukur kami iko narti. Namo makkemaja ko, tapi dewa di kamu pako tu dulu matu tuttura pak bolaku, iya ede. Upakemaja sempo tono, napa apa. Ih, sempo aga 750 Aji Sompa. Ya, to pemadu tu seturu ye. De tengah bita. Aro, kompro di laleng pake maneng. Lo kaple maga, bakal lo kamanre werre mamata. De maka lo kamanre werre mamata, tapi cowali namu pake, de pake manengi. Liwak to dikuttu mali tabu ko tudu. Iko carana loki, Papa mula ko ke jema kaja ke di lalong ro tuttu ni ko tu sali pasu kompro muka. Iko maka to Aji Sompa jema tama messu kenye de di. Pako messu meto ko uwa pasering ko tu. Dulu mewa ko sonro ya apa ko tu taci pola. Ora pe 5 juta mo aja sulo ke tu ye tu bawang. Di meni nak kan terus taruh ya ro. Na pe na kerusi sa de nak bicara na. Kayak bola matamu Saras. Aro he, aji tosi bolang to matu aku ya cuma napa kontrakan he. Samsiani monro. Ku bapak Saras colomu tuttu di tamu sappa. Dia ni pasti dia mau apa ngamatole. Anjing kamu tahu na. Jangan sampai dia itu gaji sompa. Engka Pak Lili tak salah. Lo kono plek mai. Bola besar. Haji, assalamualaikum Haji. Oh Haji. Iko suma, tama he. Saras. Tama he. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, tama he. Iya, Pak Haji. Tama suma. Iya, tama mena he. Iya, bapaknya Saras. Bapaknya Saras. Masya Allah he. Napa nalu ke? Ada ampun ngaka. Iya. Udah kita gerbe narti, apalah teko narti, tewe narti menre sebelah Samsiani. Anu attungka Aji Sompa e, iye he, anak-anak e, papa koge carana iye. Na tappangka lari si. De wisseng iya ko iya tu pakna. Ko masalah iya anak-anak e. Pak sedangkan yolle dina kena lisu. Sedangkan Saras we sebenarnya liwa cerina ni biasa tu. Tapi lo kena polo tampu na. Iya matto, iya pale mappa ko ampe-ampe na iya. Jamu maka bika bapakna Saras we, bapakna Saras tonga di Liwa me matto, iya tu jana pak menengkah mappa koro mappalo-mappalo. De nasengaja palawi. Mana kalau de, mana jama-jama ressa kenyene jama. Mana ke molalanga iya tu, naliwa mato jampe nana iye sinana to. Jana tapang wa, jana tanu, tapadecengi meni bawa ke tudu. Liwa ucarini biasa saras, de gaga pada-pada aku manci matu aku di kampung ede. Mapa mule pule anre-anre de moto ustoka matu laleng kulkas ucarini lada de pula alo majama. Tapi napakko ka tu, Pak, utaji ro seppoku jaji na de na jaji, Pak, lo kenapa loi manre panda lolo. Idi tu edeng ngaji, Pak, tappa idi mappikiri maponco ki di tetapa tasuro nana medde. Na jangan sampai idi de na de lao di menettu ta na anak ta lao mopi. Jangan sampai yolle lo mopi hadi saras kesi. Cenjue masalah itu ya makkedai lo mopi nana de. Pak, iya tu nana e sebenarnya seandainya ke pacenya ya magello mittani manasarang. Pak, iro lakkai na di metuna nalisu anakku ya yolleng. Tapi ya magello. Tapi ko ya na tiaga na betu-betu na de toni galakkaina. Elo ke merantau yolo mulai pangkana 7 taung de puna kena lisu. Jadi ya ba marupengi nana e tudu tapi napakko karo, peddi sedding atikku napakko karo, Pak, masa lo kenapa lo tampu na. Tadampeng amani ka pangaji. Makkokko iye taparole dolo anakta, loka missengi asserangenna aganna. Loka missengi. Ko parolengenna yolleng, maressa-ressa tu kapa, Pak, na, Pak. Sedangkan seddi biasa ya malasa ka, pura ka cede mate de nalisu. Apalagi ko imi tudu. Na de tona we kepana sipuji ladde we nana e rodo. Wembe makala lembe dangkeni ngada data idi deng aji. Samanna dita idi pappuji nanata, idi belum missengi. Bangsana dangkelengnge idi majata matoki, majasi pak matoki mbe dita di menettu tawe tu, jaro ko pappaloccoi saras. Sumarni pada sedia ambe lu mutenre. Pada sedia di lalenna masalah iye. Iya salah. De tu gaga betu-betuan kumpako ka tudu. Iya tu saras can sendain cinya marupengi. Mittani nasarang. Pa anakku yolo 7 taung lokkana. Dena kena lisu, sedangkan itu bine, ko dena engka diongkosoki laleng 3 pulengnge, telle tellu ni kenne massarani asenna. Tapi ya ucarinna nena itu, ternyata pale ero tampu'na besa, na belle-belle ka. Dena tampu atau pura nanu na gugur ka de wisseng ya iya tudu. Intene liwa seddi kere-kere ko napakko ka rodo. Oh, iko mettombo liwa jana pale ampe musaras. Manengka sipa-sipa'mu mappakkero? Ko ajana nana'imu nenna. Tanyawe nana'i. Pekko carana tadi nenna. Pekko carana tadi nenna ku mappakkero ampena ro, baka magello mo kalinga ku mappakkiroi. Ade, mappakkero penga kasi. Ah, weh, te mappakkero na takkala biasa no. Weh, jana muselli sumpah lekko ku pemanna. Weh, jana masana ki Aji Sompa nama jasi pana. Alena ditalo. Oh, iko tama-tama konja toko masa lompa serangan ana'e. Papa, papa, do alena moto ana'na lo kemaranta dene lo lisu. Iko dena diko simudukung-dukung. Jobana tano, pako bawani, he. Suma tadampeng aka bapakna, Saras. Magello ka pako tapalisuni dolo Saras. Istilahna de upassarangi, manu putelpongi pengang anakku. Ko angkana 500 pa dina aktif nomorone, sedangkan pura ka malas cedde mati de gaga. Iyo, tu sahangammu sige pakkeroi, telepon. Iya. Dua apa lah tepa de kan artene ada itu dia oleh jama ya biseng. Pak malasa ka, pura ka nakenna stroke. Iko aciga mo ko latu mate. Iya, tutuki. Lolo, lo kamada ampe dia jipu. Ada ampe engka. Lokkana dolo di Puang Haji. Sepertinya rumah ini deh yang difotokan sama Kak Narti itu. Iya. Persis banget. Mungkin ini. Oh, pintunya udah kebuka. Permisi, Kak Narti. Permisi. Wih, gesiro gora-gora selalu mate matu amedde matu ane sar kasi tau. He, tame he. Iga tu? Bu. Bu, Nartinya ada? Oi, Narti, duduk mi dulu di situ. Ada Narti di sini, tinggal duduk mi. Di sini tuh gerah banget ya. Kok nggak ada AC? Nggak ada AC ya, Bu? Dacok puang terima bicara. Penampilan mau berita we, kojo berita maka butuh. Eh? Degaga AC kue. Atau pediki idi, gue iko tu. Oh, kenalin, Bu, saya temannya Narti dari Bandung, berkunjung ke sini. Karena saya lihat ya, pemandangannya di sini tuh indah banget. Dan saya mau punya rencana mau tinggal di sini beberapa waktu. Mati, Nak. Pasti lo si monro di Narti ya. Terus di mana kamu tinggal? Ada kontrakanku di sini jauh, i Narti di sini tinggal. Oh, itu udah cocok banget loh, Bu. Di mana Kak Narti tinggal, di situ saya tinggal. Kan dia teman gue, jadi gue harus mengikut sama dia. Bisa nggak sih? Kalau panggil-panggil nama aku jangan ibu-ibu, saya ini ibu haji. Haji Sompa Susilawati Petta Surga Demawawo. Nombika ibu-ibu lupa dettok ko ketudu. Ya tunggu balik kupanggilkan ko ya anu. Winarti. Dia Winarti sirlo sama gosip. Ah, pegel banget. Sepertinya aku harus istirahat dulu. Aduh. Mau bobok dulu ya, capek banget. Hei Narti, harus lo saliweng sappa ko. Pada-pada tommi ko ta makkunrai betta ro. So kumpulu-kumpulu ko makkunrai betta di bola iya de tiap puji. Aga si muala sigora-gora Ji Sompa. Ko loko macai-cai muko dolo na mabbicara, aja na muappong aggora ko tu bangsanya ralo allaingengnge. Jemre mattama ko melo tama onrono ko tudu. Dolo murus pesemmu silonu saliweng marakko. Semana ditaya security-na. Cedde-cedde ya lokka sappai, cedde-cedde ya lokka sappai. Cedde-cedde ke sitama ya maneng silo murusui. Sekalian muala sisa na security, wajar kata siuleng 70 juta siuleng. Wih, Sri, hei, aga semua ala mongka-mongka aja muka tudu. Narti, kamu cantik banget, apa kabar sekarang? Makasih. Body kamu makin langsing ya. Lebih langsing dirimu lagi. Oh, harus gitu dong, sayang. Gue tuh sudah pindah nah di sini. Hei, yang punya rumah ini kejam sekali. Hei, serasa diriku di sini tinggal di neraka gitu loh. Oh my God, padahal aku suka loh orang yang punya rumah ini. Dia memangnya orang itu seperti kayak galak-galak gitu, cuma orangnya itu kayak jujur gitu. Jujur dari mana? Jujur dari Hong Kong. Mukanya saja kayak singa. Oh ya, Narti, ngelising di sini tuh lancar nggak? Gimana? Ih, di sini saya sudah lama tidak dibor. Karena orang di sini Pak Galung semua. Kenapa? Padahal aku tuh suka tuh sama Pak Galung karena tenaganya itu luar biasa sekali. Kita tuh dibanting kiri, kanan, atas. Jos. Oh, Narti, aga si nasero Sri dibanting-banting. Wah, makkoni iko ko tu Aji, Pak, de gaga urusammi iko tu, macuano iko. Narti, kamu nggak boleh ngomong gitu. Padahal kalau di Bandung, ibu-ibu seperti itu yang paling laris loh. Paling banyak diminati para pemuda-pemuda di sana. Naseng pai de nisseng artinna aga napau. Ambo iya naseng ini dipake mopa di Bandung macoa pada dipake mopa jiko makketo. Kalau ko mappelacur jena ko di bolae, pada tu galo pake ko di kampongnge de. Wi dacok pembeknya naseng de gaga lo pake ka di kampong. Iga lo pake ko Pak Galung maneng. Namo Pak Galung, pamaloppo maneng berek-berekna. Se la nguruk-nguruk pedi takorodo. Attama di kamar, pattama di kamar ami tu du. Moro maneng tu jadi beres mi. Pada baritan mi. Ancali pawettai. He, melacur di sini tuh susah. Susah kenapa emang? Laki-lakinya jarang yang ada. Sekali yang ada, bau lumpur. Narti, dengarkan saya ya. Kita tuh nggak peduli bau lumpur, bau tai, bau tanah, itu mah terserah mereka. Yang kita butuhkan sekarang itu kita harus butuh uang. Kita harus butuh uang. Saya nggak butuh uang, yang penting butuh ganteng dan muda. Emang kamu masih kuat? Kalau kuatnya ya kuat, caberek-bereknya saja yang tidak ada. Masa sih? Tapi sekarang aku itu sudah beda banget. Dulunya 15 satu malam, sekarang tiga pung. Ya, begitulah, dipaksakan. Oh my God, berarti kalah dong sama aku. Kalau aku tuh jangankan 15, 55 orang pun saya layani satu malam. Berarti kamu kalah dong, berarti kamu lemah itu, lemah. Ya jelas beda. Obat kamu kan modern, saya tradisional. Ma, lihat tubuhmu. Menipis kayak tripleks. Narti, nggak apa-apa body gue seperti tripleks ya. Yang penting, yang paling utama itu adalah goyangan gue yang paling utama yang dicari laki-laki, goyangan, bukan masalah body. Ngerti nggak sih lu? Puang. Ternyata Narti makkunrai betta pale. Engka siro tellai Sri makkunrai betta si. Iya, manrasa ka ko monro nai di kampokku, di bolaku. Aga naseng ka tawe. Masa haji pa di bola Elsi. Oh, dena cocok. Dena cocok iya. Mengatakan kena ka stroke siap mappakue.